Йошкар-Оласе кадет-влакын радамышт ешаралтын. 35-мше номеран школышто тунемше лу рвезе ден 14 ӱдырым кадетыш пуртеныт. Нуно МВД-н гуманитарно-правовой классыштыже тунемыт. Тыгай направлений почеш олаштына икымше класс почылтын. Йоча-влаклан кадетын удостоверенийжым да школын уставшым кучыктеныт. Но тидын деч ончыч луымшо классыште тунемше ӱдыр-рвезе-влак туныктышо, ача-ава, МВД-н пашаеҥже-влак ончылно сайын тунемаш, школын уставшым, конституцийын законжым шукташ товатленыт. Обязуюсь строго соблюдать Конституцию Российской Федерации и ее законы, выполнять требования устава школы. Клянемся! Клянемся! Кадет классыш логалашлан экзаменым кучаш кӱлын, тушто капкыл шуаралтмым онченыт. Тыгак аттестатысе отметка нылытан деч ударак лийшаш огыл. Экзаменыште тӱҥ верым профильный предмет-влак налыныт. Мемнан тунемме программына уло. Тылзыште кок гана гыч ме МОСИш да МВД-н тунемме рӱдерышкыже тунемаш коштына. МВД-ште специальный дисциплина-влакым туныктат. Тиде огневой, строевой, физический, медицинский подготовка. А МОСИште криминалистика, правовой дело, правын историйже да психологий дисциплина-влак улыт. А молыжым школыштак тунемыт. Эн сайын тунемше-влаклан 12-мше классым тунем пытарымеке, МВД-н вузышкыжо направленийым пуат. Но тыгай классым чумырымын тӱҥ цельже чылаштым эл кӧргӧ паша министерствылан ямдылаш огыл. Тӱҥжӧ тунемше-влак моло-шамычлан пример лийышт. Оласе ательеште нунылан лӱмын формым ургеныт. Мут толмашеш, уло класслан формын акше 3000 наре теҥгеш шуын. Кадет-влакын мутышт почеш форма нуным дисциплиным кучаш утларак тарата. Удостоверенийым кидыш кучымо дене ме шкенам чаткан кучаш тӱҥалына, шонем. Вет ме мутым пуышна. Кызыт ме кадет лӱмым нумалына. Сандене тиде лӱмым ӱлыкӧ волтышаш огынал. Дисциплиным кучаш да законым шукташ тӱҥалына. Рӱдолаштына икымше кадет класс лу ий ончыч 42-мше номеран школышто почылтын. Республик мучко нуно 5 районышто да кок олаште улыт. Практика ончыкта, военный направлений почеш шуаралтмаш лектышым пуа. Шке жапыштыже кадет классым тунемын пытарыше икмыняр еҥ кызыт МЧС да МВД-н структурыштыжо пашам ышта.